kami. Uga beritandu kekelengenku, tentu mbelin pengarapen kami. Tetap semangat jadi Moria yang tangguh, jadi Moria yang tetap berjuang untuk yang baik, man jabuta apalagi untuk Tuhan. E maka i bas paksa enda, i bas Tuhan mereken semangat man banta kerina. Ula kita si tading-tading, iahken temanta gelah kata Dibata si ialoken kita i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda, nambah semangat sukacita kita hidup bersama Tuhan. Amin. E maka i bas kami mpeseh kata enda, gegeh tetap si gejapken ras si imani itu berasal dari Tuhan. Kita meminta kekuatan kepada Tuhan i bas pertotonta ras kita ertoto. Ngataken bujur kal kami i bas keleng atendu si gejapken kami ngarak-ngarak geluh kami. Sampati kal kami Tuhan nuriken kebenaran katandu, gelah arah channel YouTube enda nterem Moriandu tersampat lako banci memikirkan, merenungkan ras menjalankan kebenaran firman Tuhan. I bas Kristus enda pertoton kami. Amin. Mari senina Moriaku, sioge kata Dibata si menjadi bahan i bas PA Morianta i bas minggu enda, erpalasken Matius pasal 6 ayat 24 seh ku bas ayat 33. Iogeken kami kata enda man banta kerina, bagenda katana. Ise pe labo ngasup ngikutken dua tuan. Sebab adi dua tuanna, la banci lang sekalak keleng atena janah sekalak nari nembeh atena. Ntah pe mejingkat ia nandangi sekalak tuan, tapi tuan si sada nari la diatena. Labo kam ngasup erdahin guna Dibata adi erdahin ka kin kam guna duit. Perbahan si e, ola aru atendu kerna nakan ras inemen si iperlukenndu i bas kegeluhenndu, ntah kerna uis si man pakenndu. Ergan nge kesah asangken nakan janah ergan nge kula asangken uis. Perdiatekenlah perik-perik si kabang, labo ia merdang, labo ia rani, labo ipepulungna ulihna rani i bas lumbung, tapi man nge ia ibahan Bapandu i Surga. Ergan nge kam asangken perik-perik e, sekalak pe kam labo ngasup nambahi umurndu alu eraru ate. Engkai maka aru atendu kerna uis si man pakenndu? Perdiatekenlah bunga ncole si turah i mbalmbal. Bunga e la erdahin dingen la ertenun. Tapi Raja Salomo si bayak nai pe la lit pakenna bagi bunga ncole jilena. Dage ingetlah, o kalak si kurang kiniteken, adi dukut-dukut si sendah nggeluh pagi iambekken ku bas api, bage pe jilena ibahan Dibata, apai ka kam? E maka ola aru atendu ntah kai pagi ipanndu, ntah kai pagi inemndu, bage pe ntah kai pagi uisndu. Kalak si la nandai Tuhan nge maka bage perukurenna, kam ola bage, sebab ieteh Dibata nge maka kerina enda perlu man bandu. Tapi si pentingna kal daramilah lebe kinirajanNa, janah dalanken si ngena ateNa, maka icukupiNa kai si perlu man bandu. E maka ola aru atendu kerna wari si pepagi, sebab si pepagi lit denga ka nge si man delenken. Labo pada itambahi kiniseran si sendah alu kiniseran si pepagi. Endam kata Dibata si enggo ndai iogeken kami man banta kerina i bas PA Morianta minggu enda. Alu tema i bas PA Morianta e me kapen, ergan kesah asangken erta. Syalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina Moria kekelengen kami. Salam kekelengen, salam damai sejahtera, salam sukacita di dalam Tuhan. I bas minggu enda, adi ngerana kita soal eraru ate, adi kusungkun kam, pernah kam eraru ate? Pasti sijawab kerina, tanpa ada yang munafik, pasti sikataken, "Pernah." Sikelek-kelekken me bage. Lit deba tiap wari kin ia eraru ate, lit deba kadang muncul rasa khawatir dalam momen-momen tertentu, tapi intina manusia pernah eraru ate. Alkitab pe meritaken orang yang hebat, contohna bagi Daud. Adi sioge i bas Mazmur 13 ayat 3, Daud sebagai raja pe eraru ate ia. Tapi perlu siidah je, Kiniarun ate si terjadi i bas kegeluhen Daud, labo e erbahanca ia hilang akal sehatna, hilang pengharapannya bersama Tuhan. Ketika aru ate muncul i bas dirina, mis ia sadar. Kesadaranna enda me erbahanca ia berjuang, berjuang, berjuang terus, gelah la ia larut hidup dalam kearu aten e. Kita pe i bas kegeluhenta tentuna, Moria kekelengen kami. Perlu kal kita sadar cepat. Adi eraru ate kita, jangan sempat aru ate e membelenggu jiwa kita, menutup mata hati iman kita, menutup mata fisik kita, erbanca kita pasek, erbanca nahe tenda lanai terjingkangken ku japa pe. E maka guna si e kai harus silakoken? Mari belajar kita dari firman Tuhan si menjadi renungen i bas PA Morianta i bas minggu enda. Si pertama lebe, adi siidah erpalasken kata enda, yang perlu kita ingat dalam hidup kita adalah, ternyata aku ras kam sangat berharga di mata Tuhan. Kam ras aku adalah sangat spesial di mata Tuhan. E maka kita ipeliharana. Jabu tina, enda me kata enda iangkatken man banta kerina. Si pertama lebe gelah banci kita nggeluh ula eraru ate. Arah kata enda ipersingeti Yesus kita. Kai persingetna? Labo banci kita setia kepada dua tuan. Setia ka kam man Dibata, setia ka kam man doni enda. E erbanca timbul kepura-puraan di dalam diri kita. E erbanca iman itu tidak memiliki kualitas. E erbanca kesetiaan, e tidak mungkin kita setia kepada Tuhan karena dua hati kita bercabang dan tidak fokus kepada satu hal apapun. Ulihna la payo. E maka nina i jenda, kita harus setia kepada Tuhan. Engkai maka kita setia kepada Tuhan? Karena pemeliharaanna man banta. Kai buktina? Perikopta ngatakensa, nen perik-perik pe la lit lumbungna, la lit depositona, la lit tabungenna, tapi la pernah ia lumben ban Tuhan. Tidak pernah dia mati kelaparan. Karena walaupun dia tidak memiliki stok makanan yang banyak, tapi ketika dia ke sana kemari terbang, artina usahana e membuahkan hasil, mencukupkan terhadap kebutuhanna. Bage ka pe kerna bunga ncole. Bunga ncole tinepa Dibata si bage jilena. Salomo yang memiliki duit yang begitu banyak dengan harta yang melimpah tidak bisa menjadikan baju yang dia pakai secantik bunga ncole si dijadikan Tuhan. Artina enda bahwa kerina si lit i bas doni enda di bawah kendali Tuhan. Erkiteken Ia kin si njadikenca, Ia si mada geluhta. Pemeliharaan Tuhan itu ya dan amin ninta rusur. Mari sibuktiken. Apakah kita masih khawatir tentang kebutuhan hidup kita? Khawatir kita tentang anak-anakta? Khawatir kita tentang uga kai si isuraken kita, langa tertukur kita, langa terban kita? Kita selalu berangan-angan dan berpikir, berpikir, dan berpikir, e maka diganggu kalak kita sangana rukur nembeh ateta. Apalagi ajak kalak PA Moria atau pe ku gereja, ranan si la payo megati begi kalak si ngajaksa e. Ula bage senina Moria, kata enda mpersingeti kita. Gelah kata enda ate Dibata sura-surana man bandu ras man bangku, ula kita stres ndalani geluh enda. Apalagi dalam zaman yang sekarang ini begitu jahat bagi kita. Banyak kali kita hidup dalam kekhawatiran. Adi kita nggeluh i bas kekhawatiran, kai kap dampakna man banta? Katawari paksa pe kita was-was hidup ini. Katawari paksa pe ketakutan membelenggu kita. Katawari paksa pe kita bingung terhadap kehidupan yang terjadi bagi kita. Dan kita bingung terhadap hidup yang kita alami saat ini. Adi kita eraru ate, tentu kita pikirenta pe bercabang, la fokus i bas kai pe. Adi bage akapndu perukurenta nggeluh bas Dibata, uga nge kualitas iman kita, i bas kita percaya terhadap pemeliharaan Tuhan dan rancangan Tuhan di dalam hidup kita. E makana iajakna kita berpikir di dalam iman, coba tenangkan diri kita, tarik napas, coba beri waktu 5 menit saja untuk Tuhan. Uga akapndu adi la kin cara Tuhan si membebaskan kita, menguatkan kita, dan menolong kita, tidak ada kuasa di dunia ini yang bisa melepaskan kita dari beban hidup kita. E maka Matius 6 ayat 33, jelas sekali katakenna, ayat yang sangat familiar, Moria. Ola aru ateta, tapi carilah dahulu kerajaan Allah. Ketika kita mencari kerajaan Allah, iman kita akan tumbuh dan dampaknya bagi kita adalah segala sesuatu yang kita inginkan dalam hidup kita sesuai dengan iman percaya kita kepada Tuhan, Tuhan akan berikan bagi kita. Endam janji Tuhan, alu bage kekelengen kami kerina, tunjukkan kualitas diri kita mampu menunjukkan bahwa kita berharga di mata Tuhan. Tunjukkan siapa kita, bahwa kita enda i adep-adepen Dibata, kita anakna si gejapken, pemeliharaannya yang begitu hebat dan luar biasa. Ula kita nggeluh eraru ate. Boleh datang melewati hidup kita aru ate e, tapi sadar kita bagi Daud ndai. Bangkit dan berjuang dalam iman bersama Tuhan. Dahi Dibata nina i bas kitab Amos maka dat kita kegeluhen si tuhu-tuhu. E maka i bas kita ngikuti PA Moria enda, kai enda aplikasina si harus sitanamken i bas dirita? I bas kita ngaloken kata enda, tentuna ngasup kita menolak pengajuk doni erbahanca turah aru ateta. Kai kin pengajuk doni erbahanca turah aru ateta? Melala senina Moria, siidah paken kalak mejile, mejile siakap mengga ateta la tertukur kita, enggo kita berjup sedih kita, lanai ka enda kita cocok ras perbulangen, erkiteken la ia ngasup mbere man banta. Siidah rumah kalak mejile, siidah, pokokna banyak yang ditawarkan oleh dunia ini. Seh maka erbahanca di doni enda siikutken melala kalak selek pikirenna, kacau pusuhna, tidak hidup dalam kedamaian si ibereken Tuhan. La e man daramenta nggeluh, karena hidup kita bukan untuk dunia ini, tapi hidup kita untuk Tuhan. Semangat Moria, pacu hidup kita dalam iman dan pengharapan. Selalulah koreksi hidup kita dengan kebenaran firman Tuhan. Erbahanca keseimbangan hidup akan kita terima. Mari kita melihat si menjadi metode PA-ta minggu enda. Si pertama, nen video si enggo lit i bas bimbingan PA Morianta, e me kap dokumenter tentang budaya konsumtif. Tontonndu kari e. Kenca inen kita melihat film tersebut, penungkunen nomor 2. Pelajaran kai si banci idahndu arah video enda? Suratken dingen turikenlah. Tentu setiap pribadi ketika kita melihat film enda, la seri kerina. Lit deba pelajaran si datna i jenda, kepeken kita perlu mengendalikan diri. Lit ka deba ngatakensa, kenca idahna film enda, la kal kepeken lit gunana adi leket ukurta nandangi kai si itawarken doni enda. Hidup kita tidak akan tenang. Kenca bage, lit ka deba ngatakensa, kenca enggo tontonna film e, enda sada mereken komitmen man bana. Ternyata yang membawa kita damai adalah labo doni enda jadi temanta. Tapi apa yang diberikan Tuhan kepada kita bisa kita nikmati dan syukuri sepanjang hidup kita, dan lain sebagainya. Turikenndu kari kai pembelajaran si idatndu. Tergantung pribadita caranta ngenen pesan film enda. Tapi pasti kami yakin, lit pelajaran baik yang bisa kita ambil maknanya dari cuplikan film si itonton kita i bas bahan PA Morianta enda. Nomor 3, turiken tekadndu rikutken kata, daramilah lebe kinirajanNa, janah dalanken si ngena ateNa. Tekad kita adalah, mari kita meringankan beban kita. Engkai maka bage ning kami? Seh kal buena si menjadi bebanta genduari. Seh kal buena si menjadi perukurenta genduari. Seh kal buena si erbanca kita mbiar pada saat ini. Kita melihat kai si lit i bas jaman enda. Megati kita erbanca lanai tenang geluhta. Tapi erpalasken kata enda, darami lebe kinirajanNa, artina pendilo i bas Tuhan. Tingkatkan bobot iman kita kepada-Nya. E ngenca dat kita kedamen. I bas Tuhan ngenca lit serpang pulah. Hanya di dalam Tuhan kita tahu pemeliharaan hidup kita aman. Hanya bersama Tuhan kita tahu hidup kita tidak kekurangan. Hanya di dalam Tuhan kita mengerti ketika kita hidup bersamanya, Tuhan akan selalu menjadi penjaga yang setia bagi setiap kehidupan anak-anakNa. Semangat Moria, beri diri, berikan hati, berikan waktu, datanglah kepada Tuhan. Imani firman Tuhan si menjadi bahan PA Morianta. Gelah kita jadi Moria yang semangat, tangguh, hebat di mata Tuhan. Selamat mengikuti PA Moria, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ngataken bujur kami, Tuhan, kataNdu enda mpersingeti kami. Gelah lit remna perukuren kami. gelah lit batasna cara pandang kami terhadap kehidupan kami i bas kami nggeluh bas doni enda. Mencari kerajaan Allah akan memenuhi segala kebutuhan hidup kami adalah janjiNdu. Kami imani ras kami percaya, Tuhan. Peteguhi kiniteken ras pengasup kami hidup dalam kerajaan si ituntutNdu guna banci idalinken kami sue ras sura-suraNdu. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amin.